Bila je jednom jedna crvena okruglica. Zvala se O. Voljela je trčati bosa po livadi. Trčala je tako po svim godišnjim dobima. Po zimi, proljeću, ljeti i jeseni. Jednoga dana jako su je boljele noge. O se sjetila svojih cipela u ormaru koje su za trčanje. Obukla ih je i krenula je trčati po vodi. Kad je došla tamo, vidjela je puno okruglica sličnih sebi. Oni su je pozvali u igru i tada je saznala nešto novo o sebi. Zajedno s plavim cipelama pretvori se u kapljicu vode, a zajedno sa svima čini vodu.